Kuv paub lawm, niag ntxhais ua tais nceb ntseg ntawd txhob txwm muab niag pog dub phooj ntawd coj los tsim teeb meem rau koj xwb os. Tsis paub, ntseeg tsis tau ntxhais huab tais lub siab, koj cia li mus soj ntxhais huab tais nkawd tes lawv lub vaj loog tam sim no. Mus. Ua li. Puas yog tias Npaj Npaim thiab Nais Dub nkawd yog tib tug neeg? Tsis tau, nrog kuv txiv tham tso. Koj yuav tuaj mus dab tsi, koj ho tuaj txog ntawm peb lub vaj loog no? Twb yog tias kuv xav tuaj mus ntsib ntxhais huab tais xwb os. Yog koj tuaj ntsib ntxhais huab tais xwb, ua cas koj yuav mus ntshai luaj? Kuv tsis muaj sij hawm nrog koj tham los, kuv yuav maj mus ntsib ntxhais huab tais. Tso nws los. Ua li. Zaum tau lawm los mas. Koj muaj dab tsi xav tuaj ntsib kuv, koj thiaj li muaj peev xwm tuaj txog ntua ntawm kuv lub taw roj? Ntxhais huab tais, twb yog kuv yog Maiv Dub tus phooj ywg, kuv muaj tej lo lus yuav nrog Maiv Dub tham, koj pab hais txiv huab tais tso cai rau kuv thiab. Tau kawg, yog koj twb pom xeeb tuaj txog ntua ntawm kuv lub tsev huab tais ntawm no, txhawm kom tuaj ntsib Maiv Dub xwb ces kuv xav hais tias koj kav tsij rov qab mus hais koj tus txiv huab tais cia li tuaj kov npe yuav kuv tau lawm. Hais twb tsis hais los ntawm neb nws yog neb li teeb meem xwb. Tam sim no kuv xav ntsib Maiv Dub, yog li ntawd Maiv Dub mus dua twg lawm? Maiv Dub nws yog kuv tus neeg, koj pheej tuaj noog Maiv Dub ua dab tsi? Maiv Dub mus kev deb lawm, nws tsis nyob lawm. Tsis tas hais ub hais no, kuv yeej paub tias tam sim no koj tab tom ua li cas rau Maiv Dub lawm, koj thiaj tsis pub Maiv Dub los ntsib kuv. Maiv Dub nws yog kuv tus neeg, kuv yuav ua li cas rau Maiv Dub los? Kav liam kuv, koj kav tsij mus ua li qhov kuv hais xwb. Yog koj ua tsis tau li qhov kuv hais, koj tsis txhob tuaj hais kuv. Koj kav tsij tawm kuv lub vaj loog no mus, tsam ib pliag ces kuv hais tub rog tuaj muab koj ntes. Ua li, txawm hais tias Maiv Dub nyob qhov twg los kav liam, tsuas koj tsis txhob ua cas rau Maiv Dub xwb. Yog hais tias koj tseem ua li cas rau Maiv Dub ces yeej tsis tau kiag li. Tsis tas koj yuav tuaj tso tsam thawj rau kuv, kav tsij mus hais koj tus txiv huab tais tuaj ua li kuv hais xwb, tsam ces teeb meem yuav loj tshaj qhov qub. Ncaws tus neeg ntawm no tawm mus. Ua li. Hnub no txawm wb tsis caw los koj yeej tuaj lawm. Cas zaum tau. Koj tus ntawm koj yuav ua zaj ntxawm kom tau nrog kuv ua tshoob no los? Qhia rau kuv hais tias koj ntes Maiv Dub txhawm rau dab tsi? Koj twb yeej twv neb hais tias yog kuv ntes tau tus neeg phem ces koj yuav nrog kuv ua tshoob. Yog li ntawd, hnub no kuv twb ntes tau tus neeg phem lawm, koj tsis kam nrog kuv ua tshoob los? Koj ntseeg los hais tias Maiv Dub yog tus tua Maiv Zuag? Koj muaj pov thawj nyob qhov twg? Kuv xav hais tias koj tus ntawm koj ntshe lam tau lam txhom neeg lawm xwb os. Yog li ntawd ces koj yeej tsis ua raws li koj cov lus cog. Kuj txhais tau hais tias koj tsis yog tsev neeg huab tais cov roj ntsha no. Tau kawg, yuav koj xwb yeej tsis ua li cas. Qhov uas koj muab Maiv Dub ntes coj mus kaw, tsam Npaj Npaim thiab Maiv Dub nkawd ho yog ib tug, kuv mam li yuav koj, txhawm rau qhov muaj lub caij nyoog soj koj seb koj lub hom phiaj yuav ua li cas. Teb li cas lawm xwb, koj yuav tsum los koj yuav yuav kuv tus muam? Tau kawg, kuv yuav koj tus muam los yeej tau, tiam sis kuv thov muaj ob nqe lus no rau koj, saib koj puas yeem. Nqe ib, kuv yuav koj tus muam, kuv yuav tsis coj nws mus tim vaj loog huab tais. Nqe thib ob, koj yuav tsum nrhiav kom tau pov thawj hais tias yog vim li cas Maiv Dub thiaj li tua Maiv Zuag. Yog koj nrhiav tau lawm, tom qab ib lub hlis ntawd kuv mam li ua tshoob nrog koj tus muam. Ua li ntawd kiag, thaj tub rog, mus nqa ntawd los kaus npe ua pov thawj saum. Ua li. Tus huab tais, koj ntseeg los? Koj tseem yuav kaus npe rau ob niag ntsej muag no thiab los? Koj puas paub hais tias ob niag ntsej muag no tej zaum ob niag txhob txwm muab Maiv Dub txhom kom koj tau yuav nws xwb. Tsis txhob ntseeg, wb yuav tsum tau mus noog txiv huab tais tso. Tau los tub huab tais, kawm ntawv na. Kaus npe ne? Tsis ua cas, kuv yeej txaus siab me ntxhais huab tais. Txawm ntxov li los txiv huab tais wb nyob ib khub coj lus cia lawm. Koj puas xav hais tias ua li cas tub huab tais yuav lees yuav koj sai tag npaum li ntawd? Kuv xav hais tias tej zaum nws yeej muaj lub tswv yim tshiab lawm. Tub huab tais lub tswv yim yeej tsis noj kuv lub tswv yim kiag li. Ua li los mas, ntseeg kuj ntseeg, tsuas koj ntseeg siab hais tias koj txiav txim siab tsis yuam kev, tiam sis tub huab tais yuav los nyob hauv lub tsev no, yog li ntawd koj yuav muab tus pog laus coj mus tso rau qhov twg? Sau kuv na has, nws yuav coj kuv mus dab tsi no? Kav tsij nyob kom txog ntua thaum ua kuv tus muam rooj tshoob, seb koj tus ntawm koj tawm los koj yuav yog leej twg. Tso kuv na tus huab tais Vaj Huam, kuv tsuas yog ib tug neeg ua koj qhev xwb, yog vim li cas koj thiaj ua no rau kuv no? Koj cia li qhia zoo zoo los rau kuv xwb, yog vim li cas koj thiaj li paub nrog Muaj Npaim? Muaj ob nqe xwb. Nqe ib, koj cia li qhia los hais tias koj yog tus tua Maiv Zuag, ho nqe ob, koj cia li qhia hais tias seb Muaj Npaim nyob rau qhov twg xwb. Tsis muaj hnub, kuv yeej tsis muaj hnub uas kuv mus lees lub txim, vim rau qhov kuv twb tsis yog tus tua Maiv Zuag, thiab tsis tas li ntawd los kuv twb tsis paub Muaj Npaim yog leej twg. Qhov ko kuv thiaj li yuav muab koj kaw kom tshua siav ces koj yeej qhia xwb. Yog ib tug neeg twg yus tsis muab kaw tshua siav ces nws yeej tsis kam qhia li. Kav tsij coj mus kaw, thauj tub rog muab yaj. Mus. Kuv xav hais tias koj thiab Muaj Npaim ces txawm hais thiab tsis hais los yeej paub tias neb yog ib tug lawm xwb. Nws ntsej muag tus huab tais Vaj Huam siab dub siab phem, nws ntsej muag siab txia ntshav, yeej tsis muaj hnub uas koj tau lub teb lub chaw coj los kav li os. Tus huab tais, koj puas paub hais tias kuv twb raug teeb meem lawm, twb tau ib hnub ib hmos no ntshe koj twb tsis quav ntsej nrhiav kuv li os. Tso kuv, kuv twb tsis yog tus neeg txhaum na, nej cia li muab kuv kaw li no nej tsis ntshai npam los? Cia li mus xwb, txhob hais tsis ntau lawm. Tso kuv na, txawm tias koj yuav muab kuv khi los kuv twb tsis yog tus neeg txhaum ntawd. Tso kuv, txawm tias koj kuv khi tag los koj yeej tsis tau zoo neej ua. Tsis nyob tej no, hnub twg peb tshaj tau qhov tseeb peb mam li tuaj tso koj. Tsis tau koj los rau kuv puas, yuav thov nyob hauv koj tus npau suav, kom koj nco kuv kho lub siab khuav, tsis dheev los rov qab nrog noob quaj. Txawm tsis tau koj los ua kiag kuv li, yuav thov ua tus koj npau suav mus ntsis, koj tsis dheev los nco kuv ces seev ua ib. Tsis tau nrog koj koom ib yim neej. Kuv hlub koj ib leeg xwb os, tus huab tais Tsheej Xeeb. Kuv los hlub koj ib yam thiab Maj Npaim. Koj puas nrhiav kuv, tus huab tais? Koj puas paub hais tias lawv twb coj kuv tuaj khi deb deb tom no los? Tas koj sim neej, txawm tsis tau koj los ua kiag kuv luag, los tsuas tau sib nco tsis muaj hnub dua, tshem tsis tau kuv. Ntxhais huab tais, nws nyob rau tom lub tsev tod, wb muab khi rau tod lawm. Thov koj tso kuv mus ntxhais huab tais, kuv twb tsis txhaum dab tsi. Thov koj tso kuv ntxhais huab tais, koj tso kuv mus, kuv mam rov qab mus ua zaub mov rau koj noj dua, kuv thov koj. Koj puas kam qhia qhov tseeb rau kuv na? Yog koj kam qhia hais tias koj yog leej twg lawm ces kuv yuav qhia koj hais tias hnub no kuv tuaj ua dab tsi. Kuv yeej tsis muaj hnub qhia koj li os hais tias kuv yog Npauj Npaim. Yog tias kuv qhia koj ces ntshe koj haj yam muab kuv tsim kom hnyav tshaj qhov no. Niag ntxhais huab tais siab dub, niag ntxhais huab tais siab phem. Yeej tsis muaj hnub kuv yuav qhia rau koj. Kuv tus kheej yeej yog kuv tus kheej tseeb tiag xwb. Tsis kam qhia rau kuv los yeej tau kawg, tab sis yog thaum kuv qhia rau koj hais tias tub huab tais twb yuav yuav kuv lawm, seb koj ho yuav zoo li cas. Txawm koj tsis qhia rau kuv los muab koj hlawv ua hluav tag, kuv yeej paub hais tias koj yog niag pog Npauj Npaim. Qhov xov xwm uas hnub no kuv tuaj tsis yog hais tias kuv tuaj tso koj na, kuv tuaj qhia rau koj hais tias tub huab tais Tsheej Xeeb wb twb yuav ua tshoob peb hnub tom ntej no. Thiab tsis tas li ntawd los, qhov wb ua tshoob ntawm no txhawm rau qhov ua seb niag pog Npauj Npaim ntawd nws puas tawm los. Thiab tsis tas li ntawd los, yuav qhia rau niag pog Npauj Npaim paub hais tias ib tug neeg uas zoo li niag pog Npauj Npaim ntawd xwb, yeej tsis phim yuav tub huab tais zoo li kuv tus ntxhais huab tais ntawm no. Hais li cas xwb, hais tias tsis khib tab sis ho quaj, hais tias tsis yog Npauj Npaim tab sis ho quaj. Kuv qhia rau koj paub na, txawm koj qhia kuv los kuv yeej yuav yuav tub huab tais, txawm hais tias koj yuav tsis qhia kuv los kuv yeej yuav yuav tub huab tais. Yog koj tsis qhia los rau kuv ces ob peb hnub tom ntej no xwb, koj twb yuav raug mus txiav caj dab lawm, vim hais tias koj yog tus neeg phem tua Maiv Zuag. Kuv tseem nrog koj tham lo lus ko los mas ntxhais huab tais. Kuv twb nrog koj nyob los ntev ntev, ua li cas koj ho tsis ntseeg kuv? Koj tseem nrog lawv liam hais tias kuv yog tus tua Maiv Zuag thiab. Yog hais tias koj kam mus lees hais tias koj yog tus neeg phem uas tua Maiv Zuag tim ntsej tim muag ntawm txhua leej txhua tus ces kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tso kiag koj tam sim ntawd. Muaj peev xwm ua, tab sis mas tsis muaj peev xwm lees. Yog li ntawd ces kuv mus lawm na, koj kav tsij nyob tos txog hnub ntawd, hnub uas koj raug txiav caj dab. Mus tau lawm. Ntxhais huab tais, kuv xav hais tias li cas los tub huab tais twb yuav koj lawm ces wb tsis tas yuav muab lub txim no pov rau Maiv Dub li lawm. Koj yuav mus hlub nws ua tus dab tsi mas? Tsis txhob qhia kuv hais tias koj nyiam Maiv Dub lawm no, los yog hais tias koj twb paub hais tias Maiv Dub thiab Npauj Npaim nkawd yog ib tug lawm no. Tsis muaj dab tsi os, ua raws li koj lub siab mus. Npauj Npaim, Npauj Npaim, Npauj Npaim, Npauj Npaim. Tub huab tais, kuv xav hais tias nws yuav tsum nyob ntawm lub tsev ntawd xwb. Tej no es hav zoov xwb, kuv xav hais tias tej zaum nws tsis nyob. Yog hais tias nyob ces yuav tsum nyob ntawm lub tsev ntawd xwb. Yog li ntawd mus wb mus saib seb. Npauj Npaim, Npauj Npaim. Kuv nyob ntawm no tub huab tais. Kuv nyob ntawm no na ha. Koj puas hnov tub huab tais? Kuv nyob ntawm no. Twb tsis pom ne, nws twb kav qhov rooj lawm. Npauj Npaim tsis nyob ntawm no li. Yog nyob ntawm no, Wb hu nrov tag npaum li no Moj Npaim yeej teb wb lawm. Koj ntseeg los hais tias Maiv Dub yog Moj Npaim na? Tab sis mas Moj Npaim twb ploj lawm. Yog li ntawd koj twb yuav ntxhais huab tais lawm ne? Koj puas xav paub tias kuv yuav ntxhais huab tais txhawm rau dab tsi? Os, kuv paub lawm, kuv ntse lawm. Kav tsij yuav, kuv mam li mus thaiv niag pog ntseeg ntseeg ntawd. Kuv paub hais tias koj lam yuav niag pog ntseeg ntseeg ntawd xwb, koj yeej tsis hlub li. Kav tsij maj nroos mus tam sim no, kuv xav mus nrog niag pog ntseeg ntseeg ntawd tham ob lo lus. Kuv nyob ntawm no tus huab tais, kuv nyob ntawm no na ha. Ua li cas no, tos tsis tau peb hnub yuav tuaj ntsib kuv li lawm los? Yog ib tug ntxhais huab tais lawm tsis txhob cuab ntse, txawm yuav ua dab tsi los tsis txhob ua txhaum txoj cai hauv vaj loog huab tais. Es koj twb yog ib tug tub huab tais ne. Yog li ntawd, koj ho puas ua tau li koj cov lus cog tseg? Koj hais tias koj yuav kuv, tab sis mas txog qhov kawg koj yuav ua li ub li no, kom kuv ua txhua yam txhawm koj, koj mam li yuav kuv no los? Kuv twb hais rau koj tas lawm na, hais tias koj txawm yuav ua dab tsi los tsis txhob ua txhaum txoj cai hauv vaj loog huab tais. Koj yeej paub zoo lawm hais tias koj ua txhaum hnub twg, koj thiab kuv ces ua ntawv nrauj tam sim ntawd. Txhua yam uas koj muaj nws yuav poob los ua kuv ntiag tug tag nrho. Tau lawm los mas kuv tus me txiv tub huab tais, kuv yeej paub hais tias tam sim no tab tom vwm rau txoj kev uas koj xav hais tias Npauj Npaim yuav yog niag pog dub plhu ntawd. Tab sis mas kuv qhia rau koj paub na, yog koj yuav yuav kuv txhawm kom kuv tso niag pog dub plhu xwb ces tsis txhob npau suav kiag. Yog li ntawd thaum kuv paub hais tias tus ntxhais dub plhu nws tsis tau tua Maiv Zog, thaum ntawd koj ho yuav ua cas? Koj muaj peev xwm txhawb niag pog dub plhu ntawd tshaj koj tus poj niam ntawm no no los? Tsis txhawb, tiam sis mas qhov tseeb yog qhov tseeb, koj yeej hla tsis tau txoj cai ntsej muag ntxhais huab tais ntse ntse. Nrhiav kom tau pov thawj rau hnub thib peb uas wb ua kev cai sib yuav. Yog koj nrhiav tsis tau, kuv yuav rhuav tshem wb lub roob tshoob tag nrho. Mus. Ntxhais huab tais, kuv xav tias qhov tseeb yeej yog qhov tseeb, qhov tseeb ua tsis tau qhov cuav. Koj cia li tso Maiv Dub ua ntej thaum uas tub huab tais neb yuav ua neej rooj plig sib yuav, vim tias lub tswv yim no yog koj tus tij laug lub xwb. Koj yuav hais kom wb tso Maiv Dub los yam yooj yooj yim xwb no los? Yog li ntawd, wb yuav muab leej twg no coj mus hais rau tub huab tais hais tias yog tus neeg phem uas tua Maiv Zuag, hais thiab tsis hais los tam sim no peb twb muab niag Maiv Dub ntawd coj los tees lub txim lawm. Txawm li cas los peb yuav tsum muab nws tees lub txim mus kom kawg. Yog li ntawd peb twb muab tsis tau qhov tseeb tias Maiv Dub yog tus tua no ne. Yog hnub twg txiv huab tais phaj tseeb tuaj ces peb kuj yuav poob txhua yam. Yog li ntawd koj kuj mus ua tus pov thawj. Thov txim os ntxhais huab tais, txawm tias kuv yog ib tug tub rog xwb los ntshe kuv yuav tsis muaj peev xwm yuav mus liam ib tug neeg dawb huv uas nws tsis muaj lub txim tua neeg. Yog koj twb tsis muaj peev xwm ua thiab tsis muaj peev xwm lees ces kav tsij nyob twj ywm, kaw koj lub qhov ncauj. Kuv yog ib tug ntxhais huab tais ntawm lub teb chaws no, kuv yeej paub hais tias yuav ua txoj hauj lwm mus li cas. Tub huab tais, kuv xav hais tias niag ntsej muag ntxhais huab tais ntse ntse ntawd, nws yeej ua tsis tau li koj hais. Txawm hais tias koj mus yuav nws los nws yeej yuav tsis mloog koj hais li os. Yog li ntawd koj muaj sia los koj kuj ua tus mus yuav nws, kuv los kuv yeej tsis xav yuav nws thiab. Kuv yuav yuav nws li cas mas, kuv twb tsis tau nyiam nws ne. Tsis nyiam nws, tab sis ho hnia nws thiab, haj tseem yuav luag poob choj txhawm rau qhov uas sib. Tub huab tais, nws tsis yog li koj xav na. Lub tswv yim no kuv ua kom pab tau niam huab tais yau xwb na.